Дорооболорун күндү көрөөччүлэрим. Билигин бу кыратык оҕо иитиитин туһунан кэпсиэҕим. Биһиги оҕону үксүн тапталга үөрэтэбит. Дойдугун таптаа, оскуолаҕын таптаа, дьиэ кэргэҥҥин таптаа, ийэҕин, аҕаҕын, эбэҕин таптаа диэн. Ити арыый сыыһа буолар. Тоҕо диэтэххэ тапталлааҕар быдан улахан үрдүк чувстволар бааллар. Бу чувстволар холобура эппиэтинэстээх буолуу, бэрээдэктээх буолуу, аһыныгас буолуу, махталлаах буолуу диэн чувстволар тапталлааҕар быдан үрдүктэр. Таптал диэн киһи таһыма. Оттон айыыларга буоллаҕына бэрээдэктээх буолуу, эппиэтинэстээх буолуу баар. Айыылар таһымнара оннук. Ити дьоҥҥо сыыһа өйдөбүл баар. Таҥара диэн таптал диэн, Бог есть любовь дииллэр. Ити олох сыыһа. Таҥара иерархията бэрээдэги ордук үөһэ тутар, эппиэтинэстээх буолууну ордук тутар. Таптал диэн бу эгоизмҥа киһи эготын кытта ситимнээх. Таптыыбын даҕаны бу миэнэ буолуохтаах, мин бас билиэхтээхпин, Оннооҕор дьэ сыыйа-баайа куут оҥостон бараллар. Таптыыр кыыстарын кэргэн ылаллар, онтон дьэ хойут куут оҥосто сатыыллар. Таптал диэн инник таһымнаах. Үрдээх дьиҥэ намыһах соҕус таһым таптал диэн. Оттон биһиэхэ буоллаҕына санаабытыгар хаам үрдүк таһым диэти таптал. Поэттар, ырыаһыттар барыта таптал эрэ уруйдаан таххаллар. Оскуола үөрэҕэ барыта Таптаа диэн буолар, дойдугун таптаа, үрэххин таптаа, оскуолаҕын таптаа. Оҕону эмиэ оннук үөрэтэбит. Эбэҕин таптыыгын да таптыыбын диир оҕо. Чоччо баран һыллаа диэн буолар. Чоп гынан маны оҕобут куота аалар. Ити сыыһа иитии. Оҕону киһи аһыныгас буоларга уонна махтанарга үөрэтиэхтээх. Эн эбэҕин таптыыр буоллаххына баран көмөлөс диэн. Иһит сууйус, муоста сууйус, таҥас сууйус, көмөлөс диэн буолуохтаах. Оҕо оннук гынан бэрээдэккэ үөрэниэхтээх, эппиэтинэскэ үөрэниэхтээх. Биллэн турар, таптал баар буолуохтаах. Угуман тапталлаах быдан үрдүк чувстволар бааллар. Айыылар таһымнара бэрээдэктээх буолуу уонна эппиэтинэстээх буолуу. Бэрээдэктээх уонна эппиэтинэстээх киһи хаһан баҕарар сүрдээх бөҕө-таҕа ыал буолар. Оттон аҥардас тапталынан бардаҕына ити нууччалар эттэххэ любвеобильнай дьоннор кэрэттэн кэрэҕэ көһө сылдьаллар. Хал буолла, тапталы көрдүү барар аҥаттан. Биһи буолла ити тапталы наһаа өрө туттубут. Ити улахан сыыһа буолар, общество сыыһата. Айылҕаны таптыыбыт дииллэр. Уонна дьэ айылҕа тахханнар дэлби бөхтүүллэр. Айылҕаны аһынар киһи, айылҕаны ытыктыыр киһи Айылҕаҕа махтанар киһи хаһан даҕаны тыаҕа бөҕү хаалларбат. Биһи буолла ити барыта таптыыбыт диэҥэ иҥнэн хааллыбыт. Таптал диэн ити эгоизмы кытта сибээстээх диэҥэ. Обществоҕа таптал буолбакка бэрээдэктээх буолуу, аһыныгас буолуу, махталлаах буолуу Быдан ирдэнэр үрдүктүк. Оннук общество бөҕө-таҕа буолар уонна гармониялаах буолар. Онтон саҥардас таптала кэлэтэр общество эгоизмҥа охтор. Барыта бу миэнэ буолуохтаах, мин бас билиэхтээхпин, онтон дьэ ол таптыыр киһитин кулут оҥосто сатыыр. Ол иһин ити билигин арахсыы наһаа элбэх. Бары тапталы эрэ туталлар. Таптаатым да мин бас билиэхтээхпин диэн, миэнэ буолуохтаах. Оттон миэнэ буолла даҕаны дьэ мал курдук олох мин баҕабын толоруохтаах. Онтон сыыйа-баайа миэхэ кулут буолуохтаах курдукка тиийэллэр. Онтон сылтаан дьити арахсыы буолар. Оҕону ити курдук бастаан-бастаан биһиги махтанарга, аһыныгас буоларга, бэрээдэктээх буоларга, эппиэтинэстээх буоларга үөрэтиэхтээхпит. Олох кыра эрдэҕиттэн. Тапталга буолбатах. Өссө төгүл этэбин, таптал диэн бу киһи аймах таһыма, оттон айыылар таһымнара олох атын. Кинилэр таһымнара эппиэтинэстээх буолуу, бэрээдэктээх буолуу, махталлаах буолуу, аһыныгас буолуу. Бу айыылар дьиҥнээх таһымнара. Дьоннор буолла дьэ куруук ити тапталы эрэ тута сатыыллар. Таптал буоллаҕына киһи эгоизмын кытта сибээстээх. Бас билиэхтээхпин диэн. Ол иһин дьэ ити обществобыт биһиэнэ дьиҥэ олох сыыһа айдар. Ону таһынан киһи кута-сүрэ ылыйар, киһи махтанар буоллаҕына үөһэ күүстэргэ. Таҥара таптыыбын диэтэххинэ эн ханнык да чаакыран холбоммот, кутуҥ сылыйбат. Айыыларга, иччилэргэ махтанабын диэтэххинэ чаакыраҥ үлэлээн барар. Оччо кутуҥ-сүрүҥ сылыйдаҕына ипитии буолар, кутуҥ-сүрүҥ итии буоллаҕына оҕолоруҥ, кэргэниҥ куттара эмиэ сылыйар, итийэр. Оччоҕуна ким да арыгы испэт буолан хаалар, бары үөрэ-көтө сылдьаллар, олохтон дуоһуйаллар, астыналлар. Оттон биһиги буоллаҕына тоҕо эрэ ити обществобыт наһаа таптал диэн өйдөбүлгэ охтон хаалла. Ити сыыһа буолар.